Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ihi dari jaweueb saleuem tang lagèe ureueng golom lheueh bu tang. Ka lheueh pajoh bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man ho nyang tajak leubeh seumangat ureueng inong ngon ureueng agam. Na cah na empok ureueng inong ngon ureueng agam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibusy syarafi wal ikhtiram. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tashkurun. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, la yadkhulul jannah illa rahima. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyul mursalin. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil. Innal batila kana zahuqa. Rabbi yassir wa sahhil wa la tu'assir alaina ya muyassira kulla amrin asir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi. Waj'alna fahman nabiyyin wa hifdal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin, teungku-teungku, thalabah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buah langkah yang paling utama, mari sama-sama lé geutanyoe tapujoe Allah, yang mana oleh Allah nyang ka lheueh neucurahkan nikmat iman kepada geutanyoe, begitu juga nikmat Islam, di samping nyan nikmat sehat dan nikmat kekayaan. Andai kata lé Allah neucabot mandum nikmat-nikmat nyan, maka tidak bisa dinafikan. Pada kesempatan yang mulia raya lagée nyoe rupa, hana geutanyoe bak teumpat nyoe. Pakon meunan? Dikarenakan memang acara-acara besar lagée nyoe, nyoe hanya dirayakan oleh ureuëng-ureuëng yang beriman. Namun, jangan heran apabila lé geutanyoe bak akhé zaman takalon na ureuëng Islam nyang hana seumbahyang, na ureuëng Islam nyang han tem mita iéleumé, na ureuëng Islam terjebak dalam kemungkaran dan kemaksiatan. Memang mereka Islam, namun mereka tidak beriman kepada Allah. Karena sejatinya iman adalah ureuëng-ureuëng yang senantiasa menjaga perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Maka terhadap nikmat tersebut sangat pantas dan sewajarnya kita senantiasa bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Kemudian rahmat dan sejahtera Saban-saban geutanyoe limpahkan kepada baginda kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada al dan sahabat-sahabat beliau, kemudian kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, dan alim ulama yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian rahmat dan keampunan kepada para alim ulama, para habaib, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian takzim, rahmat dan keampunan kepada abi dan ummi. Semoga abi dan ummi Allah pertempatkan di tempat yang mulia di sisi-Nya bersama orang-orang yang mulia. Kemudian takzim wa takrim kepada walid, kepada abah, pimpinan dayah putri, begitu juga dengan pimpinan dayah putra beserta keluarga. Takzim wa takrim kepada bunda beserta keluarga, kemudian takzim wa takrim kepada ketua umum Diyaul Huda yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim kepada seluruh dewan guru yang telah menjalankan roda pendidikan dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim yang saya muliakan kepada Abu Imum Syik, kepada Teungku Imum dan seluruh tokoh-tokoh agama. Kemudian yang saya hormati kepada Teungku Keuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha adat, tuha pakat, dan seluruh perangkat-perangkat gampông yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian salam penghormatan kepada ketua pemuda, kepada seluruh pemuda dan pemudi yang telah ikut menyukseskan acara lagée malam nyoe. Kemudian takzim wa takrim tak lupa pula kepada seluruh santriwan dan santriwati yang mantong bernaung di dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Kemudian takzim wa takrim kepada kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang mulia raya nyoe, Allah takdirkan geutanyoe untuk tameuduek-duek, tameukalon-kalon, tameudeungoe-deungoe sipatah dua patah kata naseuhat, tameulakée bak Allah, andai kata seupôt beujeuet keu lampu, andai kata sijuek beujeuet keu ija limbot, andai kata sakét beujeuet keu ubat, beujeuet keu peunawa. Kemudian geutanyoe meulakée bak Allah, untaian kata nyang jiteubiet dari lisan lôn tuan beuna manfaat dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Adapun acara malam nyoe, peue acara lé? Peue acara? Kalon-kalon hana meuspanduk pih likot. Hana tateupeue baca. Ka. Ai taba ureuëng toe, ureuëng toe meunan nyang meucé-meucé that. Teungku-teungku sekalian, lôn malam nyoe ingin lôn bi kata-kata bacut, semoga beuna manfaat kepada adik-adik sekalian. Teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam sebuah kitab yang bernama, kitab tersebut adalah kitab Ayyuhal Walad. Na pernah neudeungoe-deungoe nan kitab Ayyuhal Walad? Nyoe watée ukalon hi wajah-wajah ureuëng inong glowing-glowing that. Hah? Pat, pat, pat geuduek ureuëng inong lé? Pat? Keupeue neuduek lam seupôt dara leupon? Beudôh keunoe ukeue. Ukeue, ukeue duek. Hitungan 3. Satu, dua, dua setengah. Bubrak, bubrak ukeue, bubrak ukeue, bubrak ukeue. Kiban tapeugah haba ngon ureuëng lam seupôt meudeuta-eu tan. Dua siteungoh leubeh bacut. Lom, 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 ukeue lom, ukeue lom. Ya, bak teungku nyan duek, ah. Beudôh, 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 beudôh. Ulang-ulang. Satu, dua. Mudah-mudahan jumah na jadeh dakwah. Lôn la peugah haba ngon awak droe malam nyoe. Ukeue lom, ukeue lom, ngon la teupeu nyan ukeue lom, ukeue lom. Ukeue lom, ukeue lom. Adak tuha ukeue ju. Ka tuha bèk lé u likot. Dua. Dua. Beu teuk, beu teuk, empat golom peunoh. Dua teungoh. Ya Allah, ureueng beuet ku batat-batat. Nyoe nyang hana beudôh nyoe meudoa bèk meupat lakoe. Satu. Dua. Batat yo hana meupat lakoe, ah. Ka. Kiban keuadaan? Sehat? Nyoe awak glah padum? Glah sa, glah dua, sikula atau beuet? Beuet sikula, sikula beuet. Ah. Ya agam-agam jih jak beuet tok atau jak sikula? Beuet na, sikula na. Man hi lagèe awak poh meuruwa lampôh mandum gota. Pernah enggak neudeungoe kitab Ayyuhal Walad? Pernah neudeungoe? Hana? Nah, geutuléh inan lam kitab Ayyuhal Walad, "Al-waqtu huwal hayah." Soe na teupeue makna lôn bri hadiah. Waktu, ék keunoe dua droe. Sidroe 50 ribèe. Bagah, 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 bagah. Dua droe, dua droe. Bèk trép hai dara leupeuen hai. Ka, dua droe teuk. Watuh, watuh. Aneuk agam dua droe, aneuk agam dua droe. Bagah bacut. Kan bèk pike tanyoe teungku awak mita seudeukah, tanyoe kon. Tanyoe awak bagi-bagi seudeukah. Dua droe, dua droe, aneuk agam dua droe na. Ha, ya inong blah deh. Ya agam blah noe, dua droe, dua droe. Eh ju. Sidroe 50 ribèe. Na, hana. Jok mic saboh. Jok mic saboh. Ha, jak keunoe. Pakak ngon sidroe teuk. Ha. Bèk lambat that. Ha, jok mic. Mat mic. Maju. Soe nan? Soe nan? Nadia Safitri. Sampéng? Siti Aminah. Ya? Khalis Altaf. Khairul Ihsan. Kalebu. Ya. Droeneuh Teungku Nadia, na tom neudeungoe al-waqtu huwal hayah? Nah. Nah. Peue makna al-waqtu huwal hayah? Waktu adalah pedang. Al-waqtu huwal saif. Al-waqtu huwa fulus. Hana tom deungoe. Hana tom deungoe. Droeneuh? Saboh sagai nyang na lôn deungoe, Teungku. Peue tan deungoe? Waktu adalah pedang. Waktu? Adalah pedang. Oke, jok mik. Jok mik. Beugagah baju. Sampai-sampai meujanda jadeh galak itu geutanyoe. Oke. Peue makna al-waqtu huwal hayah? Peue makna? Bismillahirrahmanirrahim. Bermula waktu, dianya itu kehidupan. Ya, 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 mat peh. Makasih, Teungku. Ha, nyan 50 teupeu luwa nyoe. Ka. Ka, bak droeneuh, jok mik. Glah padé ngon ubeut? Glah nam. Glah? Glah nam. Ma pakon payah teuh mangat? Tang le hana hidayah tang. Ka. Glah nam. Oke. Gemoy ha. Ka. Hai. Droeneuh glah padé? Glah? Glah nam. Peue kitab nyoe? Malam Mahalita. Droeneuh glah padé? Glah sa. Sikula? Sikula glah sa SMA, beuet glah sa. Hi kuliah glah sa. Nyoe pat péng, walaupun salah cok péng ngon bloe budak nyoe. Ha, ka. Bela, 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 kalau habéh. Bacut teuk. Droeneuh, peue cita-cita droeneuh neujak beuet u dayah nyoe, sementara dayah cukup jai dayah laén. Nak jeuet baca kitab. Nak jeuet? Baca kitab. Watée ka jeuet baca kitab? Jeuet keu teungku. Jeuet keu teungku. Watée ka jeuet keu teungku? Pajoh-pajoh boh seudeukah. Oke. Ka. Jok mi. Droeneuh peue alasan neupiléh dayah nyoe, kon dayah laén? Hai, karena rumoh lôn inoe. Ah, karena rumoh droeneuh inoe neupiléh dayah nyoe. Jadi, ya, adak sakét pruet jeuet woe. Ah, glah padé ngon beuet? Sama, hi glah nam. Peue cita-cita droeneuh jak beuet keunoe? Beujeuet keu teungku, hi. Beujeuet keu teungku. Nyang saban na taturi lé nyoe, nyang toh teungku, nyang toh pancuri nyoe. Droeneuh beutôi-beutôi cita-cita jeuet keu teungku? Beutôi. Soe le neuhidayah ngon luwa dayah? Le dayah. Beungoh soe seumeubeuet? Beungoh jak sikula. Jak uroe? Jak uroe. Teungku Riki Rianda seumeubeuet. Peue kitab beuet? Kitab Ianah. Ét na ka trok? Untuk beuet kitab dah. Dah, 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 péng pulang. Jok mik. Ngunuk teh lé. Droeneuh peue buet keunoe? Jak dayah. Gampông pat? Tambu. Tambu, jak beuet Tambu. Droeneuh peue cita-cita neujak beuet keunoe? Nak jeuet keu sidroe ureuëng nyang teupeue huköm. Nak jeuet keu sidroe ureuëng nyang teupeue huköm. Na payah jak beuet? Payah, hana jak beuet hana teupeue huköm. Tamita teungku meunan. Ka. Nyoe glah padé ka? SMA. Nyoe. Tamat SMA rencana? Aduh, aduh. Ha, droeneuh? Tamat SMA rencana jak. Ah, oke. Ka jeuet tu. Habéh péng lé. Makasih banyak, apa? Ka jeuet. Ka. Nyoe lôn neutanyong sikrek bak awak droeneuh. Nyoe malam nyoe hana dakwah nyoe. Peue tadakwah teuma sabe-sabe dayah. Jameun teungku kan, ilôn watée lôn neuk jak u dayah, tergambar lam pikeran lôn bahwa jak beuet nyoe, geutanyoe akan jeuet keu ureuëng nyang hana saboh na. Geutanyoe akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang hana jeulaih masa depan nyoe. Seolah-olah ngon tajak beuet geutanyoe hana arah dan tujuan udeb tanyoe. Sehingga timbullah lam pikeran lôn watée lôn jak beuet jameun, nyoe meunyoe biet lôn jak beuet ngon peue lôn meukawen. Ngon peue tapeugöt rumoh, ngon peue tabloe moto, ngon peue tabloe Honda. Kiban cara tamita jeulamé. Sehingga meuhantui pikeran lôn. Nyan teungoh-teungoh mangat lôn beuet. Sehingga watée nyan sang-sang mangat tajak mita péng keuh, mangat tajak keureuja keuh, tajak keureuja bak dot sumir keudroe teuh, tajak tupah peugah-peugah bata keudroe teuh, atau tajak pupah éh u glé keudroe teuh. Karena pakon? Nyang tergambar lam pikeran lôn adalah beuet nyoe hana masa depan. Ilôn lôn neuuji bak awak droeneuh. Leubeh-leubeh droe keu nyang agam-agam. Aci neupeutiok siat sidroe ureuëng nyang serius geubeuet, serius geuseumeubeuet, nyang hana jeulaih masa depan gobnyan pat, ci peutiok siat. Na? Na, nyang beutôi-beutôi geubeuet, beutôi-beutôi geuseumeubeuet. Na nyang ureuëng meutem panéng, masa depan geuh hana jeulaih. Na, ndak ada. Man keudroe tapeugah teungku meunyoe biet tabeuet, meunyoe biet taseumeubeuet, ngon peue tameukawen. Uroe nyoe jeulamé ureuëng inong 20 mayam. Hareuga meuh 5 mayam, 5 juta simayam. 5 kali 2 10 sama dengan 20 mayam 100 juta. Sama dengan padum ploh boh kuburan payah tabeuet kubu lé nyoe. Kan nyan nyang tergambar lam pikeran geutanyoe, pat breueh fidyah nyang peureulée tayôn lé geutanyoe. Karena bisnis geutanyoe teungku teutap beuet kubu ayeuem breueh, beuet kubu ayeuem breueh. Sigoe-goe meunyoe na ureuëng meuninggai eunteuk na tahlil, na seudeukah 50 ribée. Nyoe na ureuëng kaya. Man meunyoe ureuëng meuninggai, ureuëng gasien, seudeukah ka 5 ribée. Hana putôh lom. Jadi, maka watée neukheun al-waktu huwal hayah, nyoe cuba lôn buka pikeran lé bacut. Jadi, watée nyoe adalah kehidupan. Kehidupan nyoe sangat ditentukan oleh waktu yang sedang geutanyoe jalani uroe nyoe. Ureuëng nyang boh-boh watée uroe nyoe, maka akan dipastikan jih akan menjadi ureuëng-ureuëng nyang gagal. Dunia hana ireumpok, akhirat leubeh-leubeh lom. Jadi, jameun teuingat lôn, teungoh-teungoh mangat lôn beuet nyan, ilôn hawa that keu péng. Sehingga teungoh beuet bak ayah nyan, almarhum Allahummaghfir lahu. Neutanyong lé ayah, "Bukhari, wan ayah, beuet na peureulée péng?" Lôn seuôt lé lôn, "Peureulée ayah. Meunyoe hana péng kiban tabeuet." Neuseuôt lé ayah, "Bukhari, beutingat keuh beuh. Sikrek ratéb, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Ngon sikrek ratéb nyoe akan geucurahkan rezeki keu geutanyoe tanpa tasangka-sangka." Pakon? Karena ureuëng nyang meuratéb adalah ureuëng nyang bertakwa. Ureuëng bertakwa akan geubri rezeki lé Allah Taala min haitsu la yahtasib. Rezeki geutanyoe tanpa disangka-sangka. Tabayang lé geutanyoe teungoh mangat tabeuet sang-sang paih tajak mita péng. Yakinkanlah, meunyoe gohlom trok watée mita péng, dumban jeuet jra neumita péng, teutab péng nyoe han meurumpok. Meunyoe gohlom trok watée mita péng, cula calon neumita péng, teutab hana geujok péng nyan lé Allah Taala. Nyoe beuneuyakin sikrek. Kenapa? Karena semua itu punya masanya dan punya waktunya. Tunggu masa dan waktunya, kamu akan dapati semua itu. Sehingga geutanyoe teungoh mangat tabeuet trok dara barô ureuëng kaya. Geukheun lé calon yah tuan, nyoe pat sinyak lôn, nyoe pat jeulamé, meukawen siat. Karena semakin hari semakin sulit tamita teungku nyang beutôi-beutôi. Ka hék, nyang le teungku lawét nyoe sibagian teungku brok pageue dum nyan. Ibeuet bak Diyaul Huda, tareumpok peureuseh lagée kaméng abu arungan jameun. Tajak u Laiglé na jih, tajak u Samalanga na jih, i Jeunieb na jih, bak i Tubée na jih. Habéh keuramat awak nyoe. Lhée thon ibeuet i Diyaul Huda ka jeuet keu aulia. Sehingga ho nyang tajak meureumpok santri Diyaul Huda. Maka hai teungku-teungku meutuwah, nyoe keuseumpatan untuk belajar, seumangat-seumangat belajar. Kitab nyan hafal. Beujeuet baca kitab. Glah peuet pastikan geutanyoe beukapaham kitab nyan. Bék boh-boh watée. Teungoh ubeuet taboh-boh watée tapeubatat-batat droe teuh hana tarasa. Tapi preh teungoh watée ka rayeuk, barô teulah. Di saat ka tabeuet glah nam, ka tabeuet glah tujoh, jangankan taseumeubeuet, meukitab gohlom jeuet tabaca. Coba bayangkan. Akhirnya peue nyang tarasakan? Keugalauan, galau. Nyoe kuduek dayah kuseumeubeuet dan jeuet sapeue hana, kubuet kuteuma. Mita péng. Miris, 6 thon taduek i dayah meunyoe gohlom jeuet tabaca kitab, nyoe bahaya. Pakon bahaya? Nyan beurati geutanyoe ureuëng boh-boh watée, watée beuet. Beutôi-beutôi taboh-boh watée hana seumangat belajar, hana seumangat meuhafal, hana gét akhlak ngon gurée, hana gét tabiat ngon dayah, kareuna syarat malem lhée boh sagai teungku meutuwah. Nyang peutama, beugét akai gata ngon gurée, beuna adab, beuna akhlak, bék sagai-sagai meuyakiti hati gurée. Neukheun lé Rasulullah, "Man istakhaffa bi ustadzihi, ibtalahumullah bi salasati asya." Siapa saja yang menyakiti hati gurunya, maka tunggulah lhée boh malapetaka nyang neujok lé Allah Taala. Nyang peurtama, waftaqarra fi akhirihi. Geutanyoe akan jeuet keu ureuëng-ureuëng nyang gasien untuk seulama-lamanya. Tamita péng, hana meurumpok péng, tamukat rugoe, tajak u blang, ipajoh lé tikôh, tapeugét bata murah. Peue nyang takeureuja han jeuet keu raseuki. Watée tasurvei, na masalah ngon gurée watée dayah. Na buet, na peurkataan nyang teusakiti peurasaan gurée, maka jangan mimpi geutanyoe akan tareumpok rezeki tersebut. Nyang keudua, konsekuensi geutanyoe durhaka deungon gurée, nasiya ma hafidha. Peue nyang tahafal sangat mudah dan gampang terlupakan. Tanyoe na tamafai Awamil, tamafai matan Takrib, tafai matan-matan kitab nyang laén, lheueh tafai tuwoe, lheueh tafai tuwoe. Meusapeue hana meutingat lam pikeran tanyoe. Pakon? Kareuna beurati na gurée nyang hana timang até deungon geutanyoe. Dan na geutanyoe nyang hana timang até deungon gurée. Akhirnya, peue nyang tarasakan, kitab nyan hana meukaleueng lam pikeran geutanyoe. Nyang keulhée, wa kalla lisanahu fi akhirih. Geutanyoe akan maté lam keuadaan hana seulamat iman. Tanda-tanda ureuëng maté seulamat iman sangat mudah dan gampang. Pat tatanda ureuëng jeuet keu asoe syeuruga, dan pat tatanda ureuëng akan jeuet keu asoe neuraka. Kalon ju kiban tameuudeb. Ureuëng kiban geumeuudeb meunan geumaté. Jika gét tameuudeb, akan gét tamaté. Jika brok tameuudeb, maka akan brok tamaté. Teukalon ureuëng na ureuëng nyang han tem seumbahyang. Pakon? Peue hana peureulée seumbahyang nyan? Peue di gobnyan hana geuteupeue bahwa seumbahyang nyan wajéb? Na ureuëng nyang han tem mita iéleumé. Peue hana geuteupeue lé gobnyan bahwa mita iéleumé nyoe rayeuk that fadilah? Peue hana geuteupeue lé gobnyan meninggalkan ilmu adalah bahagian daripada dosa besar? Mereka paham itu. Lantas, pakon hana geuseumbahyang? Pakon hana geumita iéleumé? Dikarenakan memang lé Allah Taala teungoh geupersiapkan hamba tersebut untuk jeuet keu asoe neuraka. Karena salah saboh tanda-tanda yang akan menjadi penghuni neraka nanti semasa di dalam dunia, han geutem seumbahyang, han geutem jak beungoh. Nyan tanda akan jeuet keu asoe neuraka. Maka droeneuh keudua peumuda, seumangat peugét peungumuman tieb malam Sabtu. Pokok jih meunyoe gohlom reuloh towa masjid nyan atawa towa meulasah, bék neupiôh-piôh. Kareuna ka jeuet keu tabiat. Asai peugét beuet, teutap payah peugét peungumuman. Meunyoe cok péng BLT, tathok-thok mi meusapat ureuëng meulasah. Tathok-thok na. BLT. Hana tapeugah pengumuman keu mak keu ayah jak meulasah na cok péng BLT, meusawa ureuëng meulasah. Tapeugah pengumuman malam nyoe na beuet teungku ka trok, cnet, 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 peureuté geuék ceurik lam tarék uroe. Kenapa? Karena memang akhir zaman ilmu itu mesti dihantarkan. Payah taintat ilmu. Apalagi udeb nibak saboh zaman lagée nyoe. Alim ulama sidroe-droe, sidroe-droe, sidroe-droe neucok pulang lé Allah Taala. Poh 4.30 almarhum Abu di Kuta Krueng. Poh 10 peuleungoh almarhum Aba di Lambu. Kemudian sigohlom nyan Abuya di Kutacane. Bunoe guru senior Abu di dayah Paloh Gadeng. Akhirnya apa? Salah saboh tanda-tanda donya nyoe mak geuneuk gulong lé Allah Taala, maka perhiasan intan permata akan geucok pulang lé Allah Taala. Ibarat geutanyoe taleuh saboh rumoh, nyang mana di dalam rumoh nyan na barang antik, na barang-barang nyang berharga. Tacok barang antik dan berharga nyan tapinah ilée u luwa, kemudian baru tacok rumoh nyan taleuh. Meunanlah gambaran donya nyoe. Watée geuneuk leungkop donya lé Allah, watée geuneuk peuhanco donya nyoe lé Allah, maka ureuëng gét-gét, ureuëng saleh-saleh akan geucok pulang lé Allah Taala. Bahkan geutanyoe dalam thon nyoe, dalam thon 2024, 2025 nyoe baru buleuen 2, le that-that alim ulama nyang neucok pulang lé Allah Taala mak. Generasi-generasi awal nyoe karab abéh nyang tuha-tuha nyoe. Sehingga geutanyoe peureuseh lagée kapai bak teungoh laôt nyang terombang-ambing, nyang tidak tahu arah tujuan udeb, akhirnya tenggelam ke dasar lautan, akhirnya mati tanpa ilmu dan amal. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Maka woe bak thon. Di saat droe teuh hana rhoh lé tajak mita iéleumé. Di saat geutanyoe hana rhoh lé tajak seumbahyang, neuyakinkanlah bahwa saat nyan geutanyoe kana tanda bahwa geuneuk peutamong teuh lé Allah Taala keu dalam neuraka. Dan seubalik jih, tanda-tanda lé Allah geuneuk peusiab geutanyoe jeuet keu asoe syeuruga. Majelis taklim rhoh geutanyoe, seumbahyang fardu rhoh geutanyoe, bahkan rhoh jamaah. Akhlak geutanyoe gét antar sesama, ngon masyarakat geutanyoe bersatu kompak, ndak ada yang tersakiti, ndak ada yang terzalimi. Geutanyoe masyarakat membantu perangkat, na keuchik bantu keuchik, tuha peuet tuha lapan bantu, tanpa menghardik, tanpa menghina, tanpa menjatuhkan, bahkan taghibah terhadap pemimpin geutanyoe. Nyan tanda-tanda ureuëng akan jeuet keu asoe syeuruga. Apalagi teungku keuchik tanyoe hék that memang jeuet peurangkat bak zameun nyoe teungku keuchik. Gaji teubiet até nyang iteunak ateueh ceukang ija krông. Na peue saja ipeugah keu geutanyoe. Maka hai adoe meutuwah, droe keuh nyang dara-dara nyang teungoh beuet, jak beuet beuserius. Na deungoe? Na. Aneuk dara lawét nyoe pih ijak sikula barô SMP hi keu that tuha-tuha ka. Ijak sikula SMA hi pat tuha-tuha ka. Lheueh pakon wallahu a'lam. Tacok mai tapeuduek jih sang-sang tuha jih ngon mai. Kenapa? Karena uroe nyoe aneuk dara lawét nyoe jih barô ijak sikula SMP, solek jih sang-sang ka tamat kuliah. Hana meutateupeue-teupeue pih bak muka ai. Inoe pink, inoe oren, inoe ungu. Ka keunong bulée mata ai, teuijak ai ateueh honda meukleb-kleb mata meunoe, ha. Hai dara leupeng hai. Bék teuga that ka solek droe keuh, bagaih tuha keuh singoh. Geutanyoe teungoh ubeut-ubeut SMP, SMA nyan meumadang ngon budak mai baby mantong. Teutajak lam ujeueng meukuboh-kuboh bak muka teuh. Di geutanyoe meunyoe glah SMA u yup, nyan peunampilan lagée aneuk agam ju. Neukalon lé aneuk agam, eh. Kon peureuseh lagée manok kalkôm ipoh leungon, eh. Bukan meutanyong bak droeneuh hai dara hai. Hai, droeneuh na cita-cita neuh beumeureumpok lakoe neuh teungku dayah nyoe. Meuteumeunoe-meunoe lah, kan? Lheueh neuseumbayang, kan? Lagèe buklam misalnya, buklam keu malam nisfu Syakban. Neuseumbahyang tasbih, kan? Kemudian neuseumbahyang sunat awwabin enam rakaat, dua-dua kali, dua rakaat satu kali salam. Neuseumbahyang sunat awwabin, rakaat pertama baca doa iftitah, baca Fatihah, baca surat Al-Ikhlas enam kali, kemudian baca Yasin, kan? Niet beubeureukat umu geutanyoe, beujiôh daripada mara bahaya dan musibah, baca Yasin, kemudian baca doa nisfu Syakban, hingga akhirnya, kemudian salat sunat awwabin kali yang kedua, niet lian baca Yasin lom, niet beuseulamat iman, meumudah rezeki. Kemudian awwabin lom, baru keuneulheueh beuseulamat iman. Na tan neumeudoa, "Nabi, ya Allah, lakoe lôn beu ureueng nyang beuet bak dayah Diyaul Huda." Nah, ka kiban trauma ureueng inong kuat droe keuh. Idroe keuh nyang agam-agam nyang beuet-beuet inoe. Droe keuh seulama ka beuet inoe, na tam ka meudoa kah beumeureumpok peurumoh keuh nyang beuet bak dayah Putri Diyaul Huda. Berarti di ureueng inong nyoe hana peureulèe keu awak droe keuh, awak droe keuh pih hana peureulèe awak nyoe. Kebiasaan jih itu jodoh. Makanya geutanyoe kan ya agam-agam, beugagah bacut hai. Bèk tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Beugagah geutanyoe, beuseumangat na nyoe, watèe jak beuet manoe bacut. Boh Rexona, tugot ôk, boh minyeuk ôk, boh pudak, boh hand body, semprot parfum. Bèk watèe neuék u balèe, sang-sang aneuk tikoh u balèe. Bèk maté mi ôk. Igoe hana sikat-sikat, i dara leupeuen nyan pih meunan jih, manoe jareueng. Hana. Hai, han teuh peusalah di ureueng inong ladôm di ureueng agam saboh macam nyan. Keudroe tatanyong meunoe kan, pakon bèk geutik aneuk? Iteu'oh lé ureueng inong. Na neubloe. Hai ladôm na mak kan? Bèk geutik geutanyoe diintervensi lé lakoe teuh. Rexona, nyang bola Rexona nyang ka tho, hai teuh puta lé ukuran. Teuh tapleue Rexona nyang kon lé bèk geutik gadôh, bulèe geutik teubeuet. Ubat igoe ka takoh dua nyan, nyan peungalaman that awak nyan. Ipirit, ipirit, bacut-bacut. Hah? Cok sikat igoe, cok ubat igoe koh dua kan? Alèh pirit, pirit, atau hana pirit, cok aneuk giték culok keudéh suet ubat igoe boh keunan bak sikat, ha? Meujan-jan na ubat ka hana gèt sikat, meujan-jan gèt sikat ka taubat. Pokok jih nyang gèt na ubat, gèt sikat jareueng. Sehingga watèe teusikat igoe kon kuboh ié ubat ié teubiet, darah gusi. Hai kiban hai teubiet darah gusi, teuma sikat igoe lagèe ureueng baca doa amin meunoe sikat igoe. Tapi teutap seumangat bak mita ileumèe, kan nyo? Na seumangat? Seumangat. Pokok jih awak droeneuh, meunyoe gohlom meurumpok lakoe, hana woe. Na deungoe? Bèk na program ilôn teungku tamat SMA ku nak jak kuliah. Nak jak kuliah keudéh u Banda Aceh. Ipajoh lé bui keuh. Inoe ju duek, inoe beuet, nyoe dayah beureukat nyoe. Beureukat abi, beureukat umi, sukses. Woe gampông pakat ngon jak beuet keunoe. Peue ta kureueng dayah geutanyoe? SD na, TK na, SMP na, MAS, peue ta lom. Hana meuteupeu pike dum na nyan. Tampol trok bak kuliah na. Peue ta nyang kureueng? Inoe tabeuet keudroe teuh. Tamanoe-manoe tanyoe, jak kolah, woe kolah. Hana nyan luho jak ék beuet, hana nyan duek-duek meulang-mulang siat, hana nyan jak ék jamaah Maghrib, hana nyan ék beuet, hana nyan lheueh beuet, duek-duek, rilek-rilek jak éh. Beudôh éh, éh lom. Tawoe i dayah, ipike geutanyoe ummi. Eh, Ummi Maryam mah. Hah? Oh, meunan jih. Hai. Hai. Sesukses apapun geutanyoe ureueng inong, akhir kehidupan tanyoe tetap dapur. Na neukalon mak geutanyoe nyang ka geujak kuliah jameun? Nah, pat geuh uroe nyoe? Yah keuh nyang tamat SD pat geuh? Keureuja keu bak keudè kupi dah. Yah geutanyoe uroe nyoe ka beda ngon yah jameun. Uroe nyoe nyang teuet bata ma keuh, nyang jak u blang ma keuh, nyang mita raseuki ma keuh, yah keupat peubulak-bulak asap rukok bak keudè kupi. Tapi, seujahat apapun ayah geutanyoe, ayah geutanyoe teutap orang hebat. Pakon hebat ureuëng chik tanyoe? Karena ka geujak jok geutanyoe lam dayah. Nyan tanda ayah nyang jroh, tanda ayah nyang gét. Maka peusan lôn bak droeneuh ayah meutuwah, bersyukur kepada Allah di saat na aneuëk neuh lam dayah. Lôn neuk tanyong bak droeneuh sikrek ayah. Droeneuh na aneuëk nyang agam, droeneuh mak na aneuëk nyang inong. Aci neupet mata ayah, keumudian neubeuet jaroe, neuraba-raba ulée aneuëk. Di antara aneuëk agam nyan, tiba-tiba ipeugah peurumoh meulasah droeneuh meuninggai. Watée ka meuninggai neuh, di antara aneuëk agam nyan, aneuëk nyang toh ayah nyang akan peuseumanoe jeunazah droeneuh, nyang akan peugleh kotoran droeneuh, aneuëk nyang toh. Aneuëk nyang toh nyang akan peukafan droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang akan peuleupasan jeunazah droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang peutreun droeneuh lam uruek. Aneuëk nyang toh nyang azan droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang peutalkin droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang plée ié sikureueng droeneuh. Aneuëk nyang toh nyang seunantiasa meudoá keu droeneuh. Aci neupék-pék bleuet aneuëk nyang toh nyang ka na uroe nyoe nyan. Na ayah meutuwah? Ka. Droeneuh mak. Droeneuh na aneuëk dara neuh uroe nyoe. Aneuëk-aneuëk dara nyang ka na nyan uroe nyoe. Andai kata droeneuh maté mak, aneuëk dara nyang toh nyang akan peuseumanoe jeunazah droeneuh. Aci pét bleuet siat. Maka pakon uroe nyoe geutanyoe meurasa risih, meurasa hana seumangat tajak jok aneuëk teuh bak peundidikan dayah. Seolah-olah peundidikan dayah nyoe hana masa depan ureuëng. Seolah-olah peundidikan dayah nyoe hana arah dan tujuan udeb. Padahal tujuan udeb geutanyoe adalah akhirat, menjadi penduduk syurga. Dunia nyoe adalah wasilah. Ureuëng nyang serius dimita akhirat akan jimeureumpok donya nyoe. Ureuëng nyang beutôi-beutôi jipicrok donya, dilupakan akhirat, sampai kiamat tidak akan pernah direumpok donya nyan. Maka uroe nyoe ayah meutuwah, mak, jaroe siplôh ya tuh ulée. Aneuëk neuh nyang ka na nyoe empat di hadapan droeneuh. Nyoe pat nyang inong, pat nyang agam. Bantu gurée-gurée jih inoe lam dayah. Didik aneuëk geutanyoe beujeuet keu aneuëk nyang peunyejuk mata. Kiban lé aneuk peunyejuk? Aneuk peunyejuk adalah aneuk nyang saleh, aneuk nyang taat keu Allah, aneuk nyang berbakti kepada orang tua, aneuk nyang beugét akhlak antar sesama manusia. Tanyoe seuring tameudoa lheueh seumbahyang, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, neubri keu lôn, ya Allah, aneuk nyang peunyejuk mata, peurumoh nyang salehah, lakoe nyang saleh, sabe tameudoa tanyoe. Maka aneuk nyang batat ayah meutuwah, mak, cok jaroe peuduek bak talak aneuk baca ayat nyan, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Oh, Teungku, sinyak lôn hana batat, Teungku. Aneuk lôn gét-gét akai, item jak beuet. Gét lah akhlak jih, malah ayah jih nyang batat. Nyan juga na doa, cok jaroe peuduek beupaih bak talak lakoe kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na bagaih maté beudé peue udeb peunyakét nyan. Woe batat ayah meutuwah. Cok aneuk nyoe didik beujeuet keu aneuk nyang peunyejuk mata. Beujeuet keu aneuk nyang taat keupada Allah. Andai kata geutanyoe maté takeubah donya nyoe tawoe bak Allah, geutanyoe memiliki aset nyang bernilai, yaitu aneuk nyang memiliki ilmu agama. Jadikan dayah nyoe adalah dayah tempat untuk sukses dunia akhirat tanyoe. Bék tapike ban dayah gampông hana sukses. Gurée i dayah Babussalam nyan mandum-mandum ureuëng gampông, hana nyang dari luwa. Dari gurée lôn phon, mandum-mandum ureuëng Blang Mé Barat, ureuëng kidée jiniet. Hana ureuëng laén. Bék tapike lé tanyoe alah, tanyoe tajak beuet i gampông pané malém. Hai. Peue ka neuseumike nyan? Leubeh mangat lam gampông. Gak jok bu toe. Tawoe rumoh mudah. Sabab kon nyan nyang peureulée. Mai nyoe meunoe di nyang ka jeuet tabiat, na tabeuet inoe dayah sibuleuen, gampông sibuleuen lhée uroe. Tanyoe tajadikan dayah nyoe teumpat balek. U gampông balek lagi. Woe u dayah, balek u gampông, woe u dayah. Keuneuk lé ureuëng hana neujak, bak balek u gampông dah. Bék tawoe u gampông, meunyoe neuwoe u gampông, tuwoe neubalek. Robah kata-kata, bék lé woe, tapi balek. Tajadikan teumpat woe geutanyoe adalah dayah. Nyoe tanyoe kon, tawoe gampông, tuwoe tabalek. Tapeugah teuk, ka nam thon di dayah lôn, sinyak lôn lagée sot, hana malém-malém. Pané malém. Boh pané malém. Le i gampông ngon i dayah. Ka, woe bateue. Maka hai ayah meutuwah, pendidikan dayah nyoe teutap han maksimal tanpa kolaborasi antara dewan guru nyang seumeubeuet deungon geutanyoe wali santriwan atau santriwati, leubeh-leubeh peurangkat gampông. Akan jadi apa aneuk geutanyoe keu depan dalam dayah nyoe? Tanya bak droe teuh. Kiban sayang geutanyoe teuhadab gurée aneuk, kiban cinta geutanyoe teuhadab peundidikan dayah aneuk. Aneuk geutanyoe pat mita iéleumé, kiban seumangat geutanyoe keu dayah nyan. Aneuk geutanyoe toh gurée, kiban gleh até geutanyoe keu gurée nyan. Uroe nyoe takubah aneuk di luwa dayah, gohlom na jaminan seulamat. Dalam dayah hana jaminan seulamat, i luwa dayah parah lom. Uroe nyoe neuteubiet dari Tambu nyoe neujak u Banda Aceh misalnya, contoh. Nyan neuwoe poh 3 malam, daerah Sare nyan adeueb neuh neukalon, piasan. Maka droe keu nyang dara-dara, ka patéh haba lôn sikrek malam nyoe, adoe meutuwah. Hana payah ka teumike panyang-panyang that tadi. Neuteumike mantong kiban cara maté neubeuseulamat dunia dan akhirat. Masa depan nyang hakiki adalah syurga atau neuraka. Maka watée geukheun, "Al-waqtu huwal hayah," watée nyoe adalah kehidupan. Jadikan watée nyoe adalah watée untuk meraih masa depan geutanyoe. Bék boh-boh watée. Watée ék beuet, ék beuet beuserius. Watée jamaah, jamaah beuserius. Watée gotong royong, gotong royong beuserius. Jaga dayah beugét-gét, bék membangkang ngon aturan dayah, bék sakiti até gurée, han beureukat iéleumé, leubeh gét ubeuet malém, rayeuk beureukat, keutimbang raya malém ubeuet beureukat. Kareuna ureuëng malém nyoe le-le model jih. Nyang peutama, brat that-that malém ngon nyan. Mahli ék seumeubeuet. Luar biasa, khutbah mahli nyan di luwa ulée. Tapi beureukat ubeuet. Akhirnya, watée geuwoe u gampông, manfaat iéleumé ubeuet hana manfaat. Kenapa? Karena malém rayeuk beureukat ubeuet. Na model nyang keudua, beureukat rayeuk, malém ubeuet. Sehingga teuta-eu gobnyan dum ho roh gobnyan. Pat-pat na teumpat keubaikan jipakée gobnyan. Pakon? Walaupun ubeuet malém, beureukat rayeuk. Na nyang model laén lom, lheueh hana malém, hana beureukat lom. Nyoe nyang bahaya. Lheueh hana malém, hana beureukat lom. Sehingga tawoe tanyoe gampông ka karu ureuëng masyarakat. Tawoe tanyoe gampông ka karu masyarakat. Pakon? Karena han sép malém, han sép beureukat. Mangkeudroe tatanyong kiban cara beubeureukat iéleumé dum nyoe. Beureukat iéleumé, beugét akai ngon gurée, jaga aturan dayah, beugét akai ngon ureuëng chik. Nyan ka pastikan, pasti bahagia udeb. Nyan neumat sikrek. Karena ilôn pernah lôn baca saboh kitab. Geutuléh lam kitab nyan, Hai aneuk meutuwah, meunyoe kah peureulée seunang, kapeuseunang ureuëng syiek gata. Meunyoe kah peureulée kaya, meuseudeukah keu ureuëng syiek gata. Meunyoe gata peureulée bahagia, bahagiakan orang tua gata. Bék neujak pike teungoh mangat neubeuet singoh pat kumeukawen ngon peue kumita péng. Meunyoe biet tabeuet lagée nyoe, nyoe meurukok hana ngon tabloe. Makanya bék awai that pih rukok. Pih rukok jih watée woe-woe seumayang jeunazah mantong. Nyoe ureuëng na seumayang jeunazah na geujok péng seudeukah 10 ribée, bloe rukok Manchester meudua ba. Pat ho lah rukok plôk Samsu Black. Ka hana Manchester, bloe rukok Haji Daud, HD. Ka jeuet nyan mantong. Ilôn leupah susah lôn watée lôn kalon aneuk miet beuet lawét nyoe na. Hana serius bak beuet meubeuet. Ba that Abu Dok tulok dum. Cen keunoe, cen keudeh, grup keunoe, grup keudeh, mulang han tem. Teumeubeuet aneuk miet han tem, pulang han tem, anggeup. Padahai ngon ata nyang kana meunan na. Tawoe gampông nyang ban tatasre, nasara yansuru nasran, kan? Dipike yue di uma tak bri, tak bra malém ni. Saboh kalimat nasara, 14 boh tasre. Hayeue that. Trok bak silop jih tasre. Sala yasilu silop. Hayeue that teungku nyan. Pat kajak beuet? Bak Diyaul Huda. Beutôi-beutôi malém teungku nyan. Dah meurumpok ureueng inong. Teungku. Peue? Sikureueng-kureueng hét padum uroe lah. Hai, siuroe simalam na nyang kureueng nibak nyan. Seuleu-leu. Hai, seuleu-leu. 3 buleuen. 3 buleuen? Ha, 3 buleuen 10 uroe. Lagèe idah taleuek keudeh. Pakon? Karena watèe beuet le teungeut ngon jaga. Neupike lé droeneuh putra lé. Uroe nyoe na neubeuet 6 thon, meunyoe jeuet neuseumeubeuet, lumpah jai lapangan mita raseuki droeneuh. Ilôn teutap nyoe dakwah nyoe kan ilôn teumpat mita péng rukok nyoe. Doh, teumpat mita péng rukok. Dakwah nyoe kon orientasi lôn. Ilôn orientasi udép beuet seumeubeuet, beuet seumeubeuet. Dan seumeubeuet majlis taklim nyang lagèe malam minggu nyang palang pakon teulat trok ulôn keunoe kana. Karena ilôn na seumeubeuet di gampông. Hanjeuet lôn keubah beuet nyan. Adak jak dakwah lam buleuen Maulid, malam minggu, malam Lasa ilôn hana teurimong jadwal. Pakon? Karena nyan keuwajiban lôn. Nyoe atas sunat. Nyan seumeubeuet aneuk muda meusian ramé keu ureueng nyan, na 150 kan. Neujak u Blang Mé Barat bak balè nyan. Na 150 droe ureueng, lôn keubah jih lôn jak keunoe, hana seubeurapa. Karena jih keuwajiban bagi lôn, walaupun ideh hana kucok seudeukah lôn seumeubeuet. Bahkan lôn bloe ié keu awaknyan, lôn bloe kuéh keu awaknyan, poding siat. Peue tujuan? Karena memang ileumèe payah tahantarkan uroe nyoe. Maka dek kali bunda teungku, neujak bak awai bacut, tameulayeue acara bak awai. Oh, hanjeuet, ilôn datang seumeubeuet. Meunyoe hanjeuet, mita gurèe laén. Ilôn sibak agam ureueng. Nyang meunan. Karena ilôn meunoe, nyoe lôn jak keunoe lak cok beureukat sagai. Lak cok beureukat bak Walid, lak cok beureukat bak Aba nyoe. Meunan mak. Maka droe keu singoh, meunyoe jeuet keu seumeubeuet majlis taklim, tika seumeubeuet majlis taklim, neuseumeubeuet sijih teungoh, seudeukah 250. Meunan seumeubeuet siminggu full. Simalam 250 neukali jih 7 uroe, padum péng. Nyan nasi sampéng nyan lom man, jak beuet kubu, ayôn breueh. Ya kan? Dong imum bak gob meuninggai, peusijuek aneuk miet. Peusijuek bot, peusijuek dapu bata, na peue takot péng. Pokok jih tengok teungku, tharat kupiah ngon boh seudeukah. Peue nyang ka susah nyoe? Oh teungku, neukalon beuh, lé Allah Taala keutimbang deuk ureueng beuet leubeh gèt maté gob. Watèe geukalon ureueng dayah Diyaul Huda gohlom lheueh bu, péng hana, ipeugah pengumuman, inoe geutanyoe taseumbahyang jeunazah. Trok keudeh, bu meurumpok pajoh, watèe woe jok seudeukah lom. Inan terbukti bahwa leubeh gèt maté gob keutimbang deuk ureueng dayah. Ai inoe meuseuen na ureueng tuha sidroe beuet tan, ileumèe hana, seumbahyang tan, udép teuma. Geukheun lé malaikat, malaikat keunoe lé. Treun siat keudeh u tambuah, tarek nyawa Ismail tan. Pakon? Hai seumbahyang tan jak beuet hana. Pakon mangkabuet tatarek ya Allah? Na awak dayah Diyaul Huda ka deuk. Nyan ban geuseutée lé Allah Taala. Hana yakin, eh? Hana yakin, eh? Dara barô. Pat lé dara barô teungku nyang ka gagal lé? Teungku Gani, nan turi Teungku Gani bak TikTok. Siba peurumoh geuh. Nyan teungku kan, ureueng dayah Cot Rueng. Beureutoh carông geuh. Peurumoh geuh lagèe bidadari syeuruga. Watèe taeu Teungku Gani, sang-sang keu nyan peurumoh. Tapi peurumoh geuh siba agam, tari, gèt akai, kaya lom. Ho. Mai droeneuh ka susah neuh, teungoh mangat neubeuet ka susah, pat kucok jeulamé, pat kumita dara barô. Meunyoe pih teungoh lheueh neubeuet hana péng, alah, susah. Nyoe payah bi motivasi baju kuaro keuh. Ka, kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka mak meutuwah, ayah, bersyukur kepada Allah karena ka rhot na jok aneuk nibak dayah. Maka droeneuh sigoe teuk lôn peugah adik-adik nyang inong-inong. Hah? Watèe woe gampông pakat ngon. Na deungoe? Pakat ngon, hai, jak beuet Diyaul Huda, ya. Pakon bak Diyaul Huda? Mangat ideh tabeuet. Ideh na sikula lom. Ha, jeuet tajak sikula di dalam, SMP na, SMA na, kuliah na. Ya kan? Ha, TK pih na kan? Ha, dumpeue na leungkap. Ureueng tajak sikula u luwa, habéh minyeuk Honda. Ya kan? Rugoe dah na peue itot dilèe uroe. Inoe tanyoe mangat keudeh, gleh teuh, tari teuh, putéh teuh, hana keunong uroe. Sabab watèe gob gotong royong neuéh keudroe neuh. Tapeutari-tari droe teuh keunoe keudroe teuh dandang trok lakoe. Ya, ma meuseu tajak sikula keudeh u Cot misalnya. Tabeudôh di Tambua. Watèe beungoh ilèe ka keunong uroe, tawoe pih lam trép uroe. Hana watèe tawoe sikula pih ka u rumoh ju. Kadang ka meusawak ucong-ucong bak trieng. Ka iba lé geunteut. Brôk ulèe binoe. Ha, binoe brôk ulèe. Batat, abu duek culok. Asai ka seupôt nyang ka keunong Honda, ho keunoe, ho keudeh, ma mantong tiang listrik, sibok gob teuma manyèt kah. Jaga marwah, jaga wibawa. Nyoe kon asai woe dayah kacok HP saboh. Mak, HP lôn pat? Ateueh rak. Gunci Honda? Bak taméh. Bi péng wan nyoe? Cok Honda nyang jak u laôt Tambua. Pat laôt nyoe? Laôt Tupin, trok keudeh u Tupin, binéh ureueng adé binéh. Eh, ikan bilis. Hah? Kacok foto peuék bak snap, ah. Alah, hai dara beuh. Bèk kabeuh-beuh droe keuh hana meurumpok lakoe singoh. Karena hana galak teuh meunan ureueng inong, hana malèe-malèe, hana malèe lé nyan. Alah, hai dara leupeuen beuh. Nyoe nyang kutanda meunyoe. Nyang kutanda meunyoe, tapi hana. Lôn tiep kali ureueng inong dayah nyoe, alhamdulillah. Sang-sang na Rabi'ah Adawiyah bak mata aku. Salehah, eh? Sembahyang duha bèk tinggai-tinggai, na deungoe? Sembahyang tahajud malam, deungoe? Mulang beuyakin, na deungoe? Meudoa bak Allah Taala. Bèk yo-yo, tanyoe ureueng beuet pasti geubri lakoe kaya teungoh lé Allah. Bèk susah-susah. Péng saja lam utak tu. Baik. Idroeneuh ureueng agam, putra. Ka. Idroeneuh ureueng agam, putra na kendala lam pikeran droeneuh watèe neujak beuet. Putra na kendala droeneuh. Hah? Jeulamé. Boh ka, meusti tapeugah jeulamé nyoe. Ka sibok that droeneuh neupike jeulamé. Keudroe ka meutuléh lam ileumèe Allah Taala droeneuh hana peurumoh, keupeue neujeulamé? Nyoe hai kubah beuet nyang mita jeulamé. Keudroe ka meutuléh lam ileumèe Allah jih hana jodoh. Atau ka meutuléh jodoh jih janda kaya. Keupeue keu jeulamé? Licok kah jeulamé-jeulamé lé jok lé jih. Maka meudoa bak Allah Taala, "Ya Allah, ka hana neubi jodoh gasien, neubi janda kaya." Meunan meudoa jih. Apalagi zaman sekarang nyoe, pane na beda that tameukawin janda ngon dara roh nyan. Leupah leubeh si hana jeulaih masa depan nyan. Meukawen ngon aneuk dara meuibleuen hai. Tinggi-tinggi, tinggi-tinggi. Hai ka seupôt cok honda puta keunoe puta keudeh, balap keunoe balap keudeh. Maka droe keu agam-agam, meunyoe lheueh ka beuet hana jeulaih masa depan, lam seumbahyang meudoa ju, "Ya Allah, janda kaya." Nyoe, peue ya? Kaum mak, kaum ayah, woe bacut keu nyan inti. Ka, putai judul nyang pertama meunoe, waktu adalah kehidupan. Ka. Neukheun lé Rasulullah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Alamatun i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi istighaluhu bima la ya'ni." Nyoe ingat beugöt. Salah saboh tanda-tanda lé Allah Taala hana lé geusayang geutanyoe, hana lé geupeuduli ju geutanyoe. Ho nyang ka jak, ka jak keuh, peue nyang peubuet ka peubuet keuh. Maka cukup bahaya udeb geutanyoe. Di saat geutanyoe tajak beuet batat hana geupeureumeun lé gurée teuh. Na ka ék beuet ka ék keuh, hana ka keutan keuh, kawoe-kawoe keuh hana keutan keuh. Meunan lah Allah Taala, di saat lé Allah Taala hana geupeuduli lé keupada geutanyoe, nyan ho nyang ka jak, ka jak keuh, peue nyang ka peubuet, ka peubuet keuh aju, hana peureulée tahu lé. Sehingga peue konsekuensi jih? Di saat lé Allah Taala hana lé geusayang keupada geutanyoe, hai mak, hai ayah, teungku-teungku sekalian, nyan lé Allah Taala hana geupandang lé geutanyoe deungon beulas kasihan. Hana lé kasih sayang. Doa-doa geutanyoe hana mustajabah lé. Tameudoa bak Allah, "Ya Allah, peue? Neubi raseuki lôn aneuk." Keupeue raseuki? Sinyak hidayah. Pat sinyak hidayah? Engkeu tinggai jak beuet bak Diyaul Huda, cit ka jak eu lheueh na hidayah. Ban trok mak keunoe geutijik rantang. Geuhôi bak posko, tulông hôi Ikram siat. Tulông hôi Ikram siat dari Dayah Tambu. Oh, dari Meunasah Tambu geuhôi. Keupada Teungku Ikram, tulông jak bak posko siat. Na jamé meununggu ibunda. Geupreh mak geutanyoe inan 30 minét, 40 minét. Hana teubiet-teubiet aneuk. Rantang bak jaroe, geuintat bu keu aneuk agam inoe dayah. Tapi geupreh bak posko, hana teubiet-teubiet aneuk agam jak cok bu. Kiban seudeh até ureueng syik geutanyoe. Geutanyoe hana tarasa ata nyan, pakon? Kareuna droe teuh gohlom jeuet keu ureueng syik. Neupreh teungoh watée ka jeuet droeneuh keu ureueng syik, ka lheueh neumeukawen keu aneuk, neucok aneuk jak intat u dayah, ban jak saweue aneuk neuh lam dayah hana jih hidayah. Bu bak jaroe neuh, jajan bak jaroe wie, bu bak jaroe uneuen. Ié bak posko neupeuduek, neuhôi aneuk neuh hana ijak keunan, nyan barô neurasakan kiban peurasaan droeneuh watée neujak saweue aneuk hana neuh hidayah. Dan neuyakin mantong, kiban neupeulaku mak neuh uroe nyoe, kiban neupeulaku yah neuh uroe nyoe, maka aneuk geutanyoe singoh juga akan dipeulaku geutanyoe kiban tapeulaku ma teuh uroe nyoe. Mustahil geutanyoe akan jeuet keu ureueng nyang sukses jika ibunda geutanyoe teusakiti, ayah geutanyoe teuzalimi, gurée geutanyoe hana seunang até, hana peue jak meulumpoe deungon. Uroe nyoe neukalon ju kiban masa depan droeneuh, neukalon ju kiban masa seukarang. Meunyoe uroe nyoe neuböh-böh watée, nyan watée tuha teutab jeuet keu ureueng nyang böh-böh watée. Meunyoe uroe nyoe gagal, watée tuha juga akan jeuet keu ureueng nyang gagal. Maka seumangat teungku meutuwah, beulajar, mita iéleumé, raih cita-cita besar tanyoe. Bék peusakét até ureueng chik, bék peuseudeh até ureueng chik, bék ta, alah, peugah meutuwah. Muphom lé, eh? Muphom? Na siap beurubah? Na siap? Oke, coba genggam tangan. Genggam tangan. Genggam, genggam. Genggam. Kami putra-putri Diyaul Huda siap menjunjung tinggi segala aturan yang berlaku. Takheun hai agam hai, tadeuk lam ulée keuh. Ka, hana kheun lé pian. Ka, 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 oh, bateue. Jadi, teungku-teungku sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, dari inan jeuet tacok kesimpulan kecil, putra. Putra jeuet tacok kesimpulan kecil, meunyoe peureulée bahagia udeb, meunyoe peureulée sukses udeb, pergunakan waktu dari sekarang. Bék beuh-beuh watée, Teungku meutuah. Nyoe peungalaman bacut lôn cerita. Lôn jameun memang watée lôn abeuet kan batat that. Batat that lôn jameun watée lôn abeuet. Andai kata jameun hana batat lôn meunoe, hana batat lôn jameun, ha uroe nyoe ka meunoe udeb lôn. Hana jih nyoe. Hai meukeue tanyoe awai that saleh beh na gaji. Awai that saleh, beuet alam, peusaleh droe galak. Nyoe bahaya tu. Ha? Beuet alam, peusaleh droe galak. Ai, masya Allah, subhanallah. Wah, ada peuduek meulungkop. Jih udeb lagée na droe. Oh. Bék peugét-peugét. Lagée na droe udeb, tugaih tanyoe belajar, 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 seumeubeuet, belajar, seumeubeuet, belajar, seumeubeuet, belajar, seumeubeuet. Sampai pajan? Sampai maté. Iji sabab tumbuh besar ilmu nyan tanpa tasadari jih. Hana tasadari ibarat tapula bak mamplam. Ilôn pernah lôn jak bak Dayah Putri watée nyan. Tiga tu, lé acok ambal. Ambal untuk Dayah Babussalam, putra dan putri. Lé acok keunan ngon moto Panther. Nah, kukalon dara barô jameun inan sidroe. Takalon lôn meukawen. Nah, lôn kalon sidroe dara barô inan, kubra ceudah. Tapi hana kutupat tanyong. Ka keuh keuleudok gadôh lawa. Lé inoe pih hana kupeuri lé dara barô nyan. Padahai kok brat meuheuet ku dara barô nyan, tapi hana kutupat lé, kupék-pék bleuet bunoe ku na inoe, maka jih kuyue duek awak droe keunoe lam peungeuh nyoe. Tapi hana lé nyang pane na aneuk miet PPO aneuk miet nyoe. Nyoe hana lé nyang pane na generasi-generasi terakhir that nyoe. Bèk inoe aneuk miet. Oi, makanya kan neuolahraga i dayah, neuplueng-plueng, neucén-cén. Nak sehat, mintu anak panyang, pajoh makanan beuseb, bèk makanan tempe sawoh, tempe sawoh, tempe sawoh. Keudroe teuka malem ka sakét, keudroe teuka sakét ka maté, keudroe malem ka hana manfaat. Peue manfaat malem ka sakét? Jaga kesehatan beugöt, bèk pajoh-pajoh sawoh siat. Idroen pih nyang mukat-mukat sawoh. Bèk neumukat sawoh. Nyang meunyoe neumukat sawoh lagèe lé ilaya aneuk miet. Ineuk aneuk miet, ibeudôh, sawoh siji. Icok uroe pih sawoh siji, malam pih sawoh siji, uroe malam sawoh siji. Maka jih gata bagah-bagah peunyakét. Hindari peunyakét-peunyakét nyang sawoh-sawoh nyan, jeuet boh bacut mantong, bèk le-le that. Nyoe kon le sawoh ngon keureupuk. Pajoh bakwan sawoh, tempe sawoh, keureupuk sawoh, pajoh bu sawoh. Hai teungku sawoh. Kondisikan makanannya. I dayah, Dayah Ayamun di Batèe Iliek. Dayah Ayamun. Lam en geude Batèe Iliek kan? Lôn kalon neutuléh inan, dilarang makan saus. Han geubi pajoh sawoh idéh. Pakon? Karena bagah that sakét deuh. Inoe gohlom meuri, karena mantong cém-cém, mantong ubeut-ubeut. Singoh watèe ka lheueh ka rayeuk teubacut, ka kubôh pha, ka ikab-kab teuôt, ka kabur mata, ka klo. Jaga makanan nyan beusteril jih, makanan buah, sayur. Nyan makanan tanyoe, istirahat beuseb. Bèk watèe éh, tadrop pijét. Watèe drop pijét na éh. Bèk watèe éh na eu butèe droeneuh. Watèe gob eu butèe droeneuh ya éh. Atau jadwal ka lheueh geuset jadwal mandum kan? Watèe éh beuet pupoh inoe. Poh 12. Poh 1. Poh 2. Rhön pupoh? Poh 4. Alia hon jak? Lheueh nyan? Pajoh bu lheueh nyan? Nyang manoe lheueh nyan? Ék beuet lom. Ha, nyang lagèe nyan jaga watèe beugöt. Aduh. Ih, ureueng inong yo gob meukawen. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka watée tameudoa bak Allah, pakon doa geutanyoe hana geuteurimong lé Allah? Ya Allah, peue? Karena Allah kan galak meuleumeh-leumeh tanyoe. Galak meuleumeh-leumeh, ya Allah. Ya Allah, peue? Bi péng wan. Keupeue péng? Teungoh ijak awak J&T u rumoh. Peue ka peusan? Ngon putôh-putôh ôk. Atau lhée pui peusan dum nyan. Watée trok J&T keunoe peue ka peusan dum. Jilbab. Skincare. Siat J&T. Pokok jih jalan nyan brok bak J&T jak u Tambua. Na peue saja ka peusan. Bék le-le that mau. Ayah geutanyoe ureuëng gasien. Mak geutanyoe ureuëng hana. Bék boh-boh watée. Beulajar ju bék peue nyang taeu tabloe. Tapeugah teuk mak geutanyoe hana sayang, kiban geusayang nyoe. Peue nyang ka eu ka bloe kah? Teungoh mangat ka scroll-scroll ka deuh ngon seugôt ôk, ka kabloe seugôt ôk. Keudroe bak scroll-scroll lom ka deuh daster, ka kapeusan nyan lom. Ata nyan gohlom ka trok, gohlom ka sôk, ka kapeusan laén lom. Neu mak geutanyoe, geujak dakwah jilbab nyan, geuék beuet jilbab nyan, geujak khanduri pih jilbab nyan, saboh jilbab le khanduri geujak. I geutanyoe, saboh khanduri, saboh bajée. Na acara hidayah, acara ulang tahun ka keunong bajée seragam. Alian acara maulid ka seragam laén lom. Alian acara perpisahan lagée nyoe. Nyoe ho bajée seragam. Ah, kubah. Untuk tepri tu. Jadi nyang peureulée taneuk peugah nyoe putra, mak geutanyoe ureuëng gasien, ayah geutanyoe ureuëng gasien. Jaga gaya geutanyoe bék lagée gaya ureuëng kaya. Mak geutanyoe karu ngon ayah. Gara-gara geupike keu aneuk. Geutanyoe mak, mak, pakon lé sabe karu ngon ayah, kucok péng bunoe dua aneuk. Oh neuba kusöm keuneuk jok keu kah. Di geutanyoe aneuk meutingat teuntang keunan. Gadoh uroe tacén keunoe tacén keudeh nyan. Leubeh-leubeh ya agam nyang keusadaran nyan minim that-that laju. Leh pakon. Jeuet keu putra jeuet keu awak droe keu singoh nyan. Meunyoe uroe nyoe han ka tem mula, han ka tem beuet, han ka boh-boh watée, putra jeuet singoh adoe meutuwah. Kiban cara jeuet keu miliarder lé rukok puténg ka pinyueng. Ka jeuet keu miliarder. Seumayang suboh poh 8, luho teungoh azan asa, ka miliarder hai. Amin ya rabbal ala. Tapi ya, tapinya ya, jeuet keu teungku mandum hana mungkin. Harus na tanyoe beuna cita-cita droe teuh. Meuseu droeneuh cita-cita beujeuet keu dokto, silahkan, ndak ada nyang larang. Ureuëng cita-cita beujeuet keu polwan, silahkan, ndak ada nyang larang. Lôn cita-cita ya agam-agam, ilôn beujeuet keu guru pertanian, keuneuk woe u tamu, keuneuk pula boh puték, beu muboh lam tanoh, silahkan. Ndak ada nyang larang, karena berbeda orang, berbeda cita-citanya. Nyang jeuet keu teungku, jeuet keu teungku, droeneuh nyang kaya-kaya bantu teungku. Nyang meunan, han jeuet jeuet keu teungku mandum. Mandum-mandum jeuet keu teungku, ka keuh hana lapangan kerja geutanyoe. Ai watée tanak seumeubeuet keunan, kana ureuëng seumeubeuet, ka hana pat taseumeubeuet tanyoe. Keudroe geutanyoe pih teungku lagée mie agam, han jeuet takareuek gob. Asai kareuek gob geutanyoe kiban cara bupép. Nyan hase tamudeb meunan na. Nyan ho nyang ka jak han udeb nyan, sampoe maté ka han udeb nyan. Nyang geutanyoe teungku pih payah peuubat nyan na. Nyoe leubeh-leubeh awak droe keu nyang meuteungoh ka beuet nyan. Dari inoe kan jaga ata nyan. Beuna adab, beuna akhlak geutanyoe. Teutalawan na ureuëng tuha, bék neugaih honda neubi saleuem. Neutreun neupeumulia ureuëng tuha nyan. Nyoe geutanyoe nyang na beuet hana adab lé. Nyang hana jak beuet kan brat lom. Jaga adab nyan jih, bék huang geutanyoe lam gampông. Na ureuëng tuha geuduek bak keudè kupi, bi saleuem. "Assalamualaikum." Na teungku peurangkat gampông, hormati. Aneuk nyang ngon teungku imum geutanyoe beugét. Tacok numboi HP teungku imum tasimpan. Lheueh meugreb tatelepon, "Assalamualaikum teungku imum." "Waalaikumsalam." "Pat na job lawét nyoe?" "Ku job, hana buet kubu lawét nyoe." Meunan jih ngon Teungku Imum bèk meuwèh nyoe. Bèk meuleumbôi HP Teungku Imum hana sajan teuh. Takubah leumbôi HP Teungku Imum nyan. Inoe buet kubu nyang simalam 1 juta teungoh nyan. Mana 5 malam, padum pasaran inoe? 10 juta simalam. Nah, neu. Simalam buet kubu 10 juta. Simalam. Oh, 7 malam 10 juta. Cuba neubayang, eh. 700 simalam, ah. Ha. Oh, meulah padum nyoe neukali-kali keudroe nyoe. Oh, Teungku hana ikhlas neubuet, ya, buet droe nyang ikhlas. Oh, Teungku hana ikhlas lé droeneuh, neujak droe laju. Di kamoe siuroe hana ikhlas nyoe. Droeneuh nyang paleng ikhlas nyan, asai buet kubu ka ikheun Teungku pane na Teungku nyang ka geumita proyek bak kubu gob. Iri, bilang bos. Meunyoe peureulèe bèk rôh Teungku, neupeubuet keudroe laju. Itelepon geutanyoe, pat na Teungku, na dayah, neujak keunoe dah, peubuet. Na teumanoe ayah lôn dah meuninggai. Meureutôh ribèe. Meuhai dah gob, peureulèe murah, kaba badoe seumeubeuet tambu iténg 50. Meunan jih nyan Teungku, meuhai dah mita ileumèe, hék dah mita ileumèe, peue mangat that bak tabeuet. Deuh-deuh droe teuh, mana Teungku nyang ka jak patok seudeukah nyan? Hana. Kamoe jak seumayang manyét nyang kadang meuseudeukah taneujok kamoe woe ikhlas, man peugah-peugah sampai keudroe-droe. Nyan peue? Meupeugah-peugah sagai, kah bunoe na geujok seudeukah, ikèe hana sama, titang hana seudeukah. Pat na teupeu na ya, trok keunoe dayah. Tapi na peunah jak balek, jak peugah, "Teungku, tuan neujok seudeukah bunoe na." Tayue balek ureueng laén sagai sidroe sagai. Jadi bèk hana tabalek ramé-ramé nyoe. Nyan kon proyek nyoe nyan. Bèk ya, ya, bai kheun lé ureueng si memang inan nyang buet Teungku nyan. Tayue beuet bak ureueng laén hanjeuet geuh. Tayue seumbahyang bak ureueng laén hanjeuet geuh. Ka lheueh goe ureueng nyan seumbahyang teuh jeunazah rukuk nyan. Hana jeuet ih. Ka lheueh neueu nyan, peue piasa nyan. Ka, woe ka thot. Padum boh ka? Padum boh ka? Hah? Eh, deungon lé nyoe. Upoh habéh nyoe. Anjir, nyoe ka seb, meuminét teuk na ka jeuet. Ka. Hana poh 2, padum seudeukah? Bèk neupike nyan Teungku toe hana upu, ada hana seudeukah, ka kulakèe. Hai lôn hana kujak mita seudeukah keunoe, droe keuh ureueng kaya ilôn. Ilôn tiep-tiep kujak dakwah hana kupike seudeukah, kareuna seudeukah nyan ka geupike keudroe lé ureueng undang. Dan lôn hana kulakèe, hana kubi, kupreh. Ka, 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 nyan teuingat keuh nyan. Nyan sagai nyang teuingat keuh, ata kupeugah nyang gét keuh, keu dia belum teuingat keuh. Ka. Jih meunan jih ka. Man sabab meunoe jih tengok kan mubalek toe jih kan. Hai ureueng meudakwah toe, meunoe jih teuh undang. Undang nyang toe-toe mantong. Ya, meunan kan? Ya, trok kupi rab taék keunoe. Kan? Aneuk pajoh kueh rab taék keunoe. Sabab mubalek toe. Kecuali jiôh jih, payah peusiap jiôh toe. Muphom kan? Karena geutanyoe ureueng toe, jadi jih hana upu. Meunyoe beusi. Nyang meunan jih, tanyoe beuistimewa acara lagèe tajak bak gob ju, beuna buah-buahan bacut inan, tapeuduek buah-buahan bacut inan. Bèk enteuk leupah lé woe barô na boh pir boh anggeur. Ka. Jih geutanyoe teungku beuistimewa, beugagah geutanyoe, bèk watèe jieu geutanyoe beu gob jak beuet. Hana kajak beuet kèe. Ha, ku, ka lheueh ku teungku jih hana jeulaih sagai. Jih bèk meunan nyoe, beugagah nyoe, beugleh, beunajih, beuseumangat nyoe. Kiban tapeulaku gob, meunan peulaku geutanyoe singoh. Anjeuk geutanyoe meukaleuh mantong, nyan inoe keuh keukurangan geutanyoe teungku, meurah nyoe. Meurah. Meukaleuh mantong na, alah. Tapi keudroe-droe teupi, meurah. Anjeuk meurah-meurah nyoe, beugagah, beuseumangat, beubeursahaja jih. Nyoe lagèe Diyaul Huda nyoe, nyoe ka luar biasa dah. Mang keukurangan tilak trok kupi sagai. Biasa tilak trok lôn. Nyoe, hai bunda maka jih beungèh geuh, peugah teungku neujak bak awai nyoe na tiep kaméng di rumoh geuh, hai bunda kan. Insya Allah bunda lheueh dakwah dalam bajée lôn bai. Nyoe meunyo na enteuk. Maya. Lôn kon jamé Teungku trok keunoe. Mungken ngon awak droe na awai jak lôn keunoe. Beutôi lôn peugah. Lôn kon jamé. Awai tho uroe pimpinan dayah putri blah deh. Teungku Abang, pat Teungku Abang? Ha, lôn turi. Ya, Teungku Abang ni beuet di Blang Blah di, kemudian di Lamno. Ya. Nyoe bukan. Men beuke lôn jamé kon. Lôn jak keunoe. Wah, kalon awak droeneuh. Ilôn andai kata mungken lôn jak keunoe, inoe lôn peugah-peugah haba, lôn duek-duek, lôn jép kupi u aneuk, lôn cok seudeukah, ka geujok, dak woe ju. Alèh lôn cok seudeukah lom, lôn jok keu teungku ketua umum juga. Meunyoe hana sadar. Ka, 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 ka. Ka, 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 ka. Jadi, bèk neupiké lé droeneuh, inoe keu mangat jak beuet hai. Makanya ka meusurot lé jak beuet. Droeneuh carông, misalnya putra droeneuh. Bagian dakwah, meunyoe yue dakwah lam buleuen Maulid, ha, phon lé cara jih yue rekam bak gob. Alèh yue upload, ka viral, ka na jadual. Cukôp mangat na. Meunyoe tajak keumpôh kan, meunyoe lagèe-lagèe level lôn kan, lagèe-lagèe level lôn kan. Peurumoh lôn ukoran keulimbong jaroe. Baik bileueng-bileueng seudeukah lôn dakwah. Makanya kan, jijak beuet nyoe, hana payah dayah rayeuk. Inoe na dayah ubé raya, ureueng beuet 60 droe saboh lokat, malém peuet droe. Geutanyoe tajak beuet di Al Huda, ureueng 12 droe lam lokal, malém nam droe. Soe rayeuk persen? Rayeuk geutanyoe kan? Padum kali persen rayeuk? Brat that-that rayeuk nyoe. Makanya, iji bèk salah-salah perkalian bak beuet. Maka ilôn yakin insya Allah, neubi ya Allah, ureueng nyang beuet inoe beubeureukat. Beumalém, bahagia, sukses dunia akhirat. Ya agam-agam, beumalém, beubeureukat, beukaya. Amin ya Allah. Ya inong-inong, beumeurumpok lakoe kaya. Walaupun lakoe gob. Lôn, lôn, lôn gaséh. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka, kesimpulan yang kedua, beuet beuseumangat, beuserius. Nyoe ingat beugöt, catat na deungoe. Utai lôn peugah bunoe, beugöt akai ngon gurèe. Paham? Watèe lewat gurèe, beudôh tanyoe dong, hormati gurèe tanyoe. Ustaz. Cok jaroe gurèe cum. Ya, meunan. Takheun bak gurèe, Walid, Abah, Bunda, meudoa keu lôn. Beubeureukat. Meunan jih. Watèe teungoh tabeuet tanyoe ka galau, ka susah, nyan berarti na gurèe nyang sakét até. Beudôh, jak lakèe meu'ah bak gurèe. Nak beureukat tanyoe ileumèe deuh. Paham? Bèk céh-céh hana adab tanyoe ngon gurèe deuh. Jaga adab nyang beugöt. Na gurèe deuh teungoh geujak, tanyoe beudôh tadong, tahormati gurèe deuh. Taék beuet. Na tilop gurèe deuh hana göt peuduek, tapeurapi lé tanyoe. Na gurèe seumbahyang hana sajadah, taleueng sajadah keu gurèe deuh. Lôn jameun kan watèe lôn beuet ngon dua kan. Trok bak luweue dalam, luweue kolor, luweue kolor gurèe ku keurumpok rhah. Geupeuduek luweue dalam gurèe lôn bak babah pintoe, lôn cok hai aneuk meutuwah. Lôn cok lôn rhah. Lheueh lôn rhah luweue dalam gurèe lôn cok lôn adèe. Lheueh lôn adèe lôn toe lôn peuet lôn lipat. Lôn preh gurèe lôn ék jamaah, lôn cok luweue dalam lôn culok lam mari. Hana geuteupeue gurèe lôn rhah luweue. Lôn jak tulok, lôn rhah bajèe kuto geuh, lôn rhah ija krông geuh, lôn magun geuh. Ilôn kon ureueng manja, kareuna ma lôn ureueng gasien. Yah lôn ureueng peudeh. Peusuruh. Kon ureueng watèe geujak jok bu jameun keu lôn nyan, watèe taplôh ôn bu ateueh seumén. Kareuna ôn hana meulayu, rapoh. Uroe nyoe awak droe kajak beuet lagèe manok potong. Bajée laundry, makanan catering, jajan sép, buet i dayah, éh toh pajoh. Han malém rugoe. Jameun ka jeuet lah habéh watée bak geumagun nyan, bak geutagun kuah, bak geutagun bu, bak geucét kée. Kok jai habéh watée, uroe nyoe awak droeneuh. Oh, meunyoe han malém, kok brat rugoe. Jameun. Ureuëng jak beuet jameun kan bajée saboh toh. Nyang beukah bak ru. Beukah bak tôb. Beutôi. Tapi sukses. Malém geuh. Jeuet keu pimpinan dayah. Beureukat iéleumé. Na ureuëng meununtut, ureuëng jak beuet. Yakin mantong. Meunyoe serius neubeuet inoe, insya Allah beureukat. Ka han malém kaya. Dan jazam jula até, lôn ka kujak beuet inoe. Meunyoe kon malém, kaya. Meunyoe kon kaya, malém. Atau ka meunan, meunyoe hana malém, maté ju inoe. Meunan. Bék, deungon mangat jak beuet wathon, ka galau, ka mawoe, ka woe gampông, ka tipak boh leupieng, wék-wék gampông, gadôh lé sanyu gob. Gadôh lé tabung gas gob. Asai ka trok gampông, ka panyang ôk geutanyoe, ka keunong luweue puntông, ka keunong HP saboh, handset lam geulinyueng. Rugoe meunan, kok brat rugoe ju, bék beuh-beuh watée udeb tanyoe. Jeuem ka poh 11.30 nyoe. Ayo, pupoh habéh nyoe, beutôi peugah. Hah? Pupoh? Ha, nyoe malam nyoe khusus lôn peugah haba keu aneuk miet nyoe sagai. Hana lôn peugah haba ilôn keu ureuëng gampông malam nyoe. Nyoe ka acara ureuëng gampông nyoe. Khusus acara aneuk dayah nyoe. Ureuëng gampông adak woe hana upu. Ha. Jak woe. Kaum mak, kaum ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang peutama bunoe, beugét akhlak ngon gurée. Nyang keudua, beugét akhlak ngon ureuëng syik, geutanyoe ka tajak beuet. Nyang meunan tawoe u rumoh tabi saleuem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na mak, cok jaroe, com jaroe mak. Na ayah, cok jaroe ayah, com jaroe ayah. Peugah haba beuna adab, beuna akhlak ngon ayah. Droe keu nyang agam-agam nyang leubeh nyan. Bék sagai-sagai jeuet ka peususah ureuëng syik gata. Bék. Bék sampai gara-gara geutanyoe aneuk susah ureuëng syik. Nyang keulhée, takzim keu dayah. Na gotong royong, gotong royong. Neukalon ureuëng nyang beutôi-beutôi geutakzim keu dayah, geujaga dayah, geukontrol dayah, ikhlaih geupike keu dayah, watée geuwoe gampông cukup mulia geuh nyan. Pasti bahagia geuh nyan, pasti sukses gobnyan. Ka, woe bateue. Jadi watée ka meunan, tanda lé Allah hana lé sayang keupada geutanyoe hai teungku meutuwah. Allah hana lé geupeuduli keupada geutanyoe. Pakon? Karena Allah hana lé cinta keupada geutanyoe. Sehingga geupeulalée geutanyoe bak sesuatu nyang hana peureulée. Manfaat akhirat hana, manfaat dunia pih tan. Nyoe ka berbahaya. Maka nyoe jih ka 11.30 lewat 10 minét. Lôn pun payah lôn balek, karena malam teungoh lôn peurjalanan jih jiôh. Nyoe lôn jak keunoe lak peungon ureuëng droe na siat. Ya, semoga apa yang lôn sampaikan nyoe beuna manfaat pada pribadi lôn dan beuna manfaat kepada teungku-teungku sekalian. Maka nyang peureulée lôn peusan bak awak droeneuh, teungku meutuwah, wabil khusus kepada ureuëng syik. Seumangat bak nak jok aneuk neuh bak dayah. Lheueh nak jok aneuk keunoe neukontrol, neutanyong kiban keuadaan sinyak lôn. Kemudian droe keuh santriwan dan santriwati. Yakinkan mantong. Di saat droeneuh tem beuet inoe, seumangat neubeulajar, pakat ureuëng laén untuk jak keunoe. Nyoe dayah nyoe meunyoe lôn rasa luar biasa. Pakon luar biasa? Deungon kondisi dayah uroe nyoe lagée nyoe, na sikula dalam. Nyoe patut diapresiasi. Pakon? Di sampéng geutanyoe tajak sikula juga na beuet. Akhirnya geutanyoe seulamat deh. Dunia na, akhirat na. Ka lheueh tabeuet inoe 6 thon ka tamat SMA. Tawoe u rumoh tapeugah bak mak, "Mak, lôn ka lheueh lôn beuet bak dayah Walid 6 thon. Lôn neuk jak kuliah." Jeuet, silahkan jak kuliah. Nyang penting jaga marwah, jaga wibawa. Bék beuh-beuh droe, bék peubatat-batat droe. Silahkan jak kuliah. Ingin jeuet keu dokto, jeuet keu dokto, jeuet keu polwan, polwan. Meunyoe gét-gét teutap jak kuliah. Nyang brok-brok jak jok u dayah. Sehingga trok u dayah na batée, batée iphok, na tanyoe, tanyoe patah, na tilok gurée ithom. Keudroe geukheun lé mak sinyak lôn ka 6 thon i dayah hana malém-malém. Boh pane malém teuma. Nyan dumnan ka malém, dasar bibit-bibit gagal tajok. Nyang gét-gét jak jok kuliah, neu nyang tari-tari ka bak kuliah ka jok. Nyang ganteng-ganteng bak kuliah ka jok. Neukalon nyang jok polisi, kiban grong-grong ureuëng. Na nyang jok polisi soe-soe ujong. Watée yue piep hai musoh. Mana ada giliran nyang jok teungku geupiléh nyang teungak ngak lam rumoh tangga jak jok u dayah. Trok keunoe meusakét tu ulée gurée. Geu nyang batat-batat, kah neuk nah kok batat keu kaya beuet u dayah keudeh nyang ban bak geukheun. Nyang gét-gét gak jok luwa, nyang batat-batat gak jok keunoe. Geupike dayah nyoe lé teumpat tampung ureuëng batat. Kon! Nyoe memang bengke, tapi kon bengke peugét honda nyang hai teuh udeb lé. Nyoe bengke, tapi bengkel modifikasi keuh. Bék barang-barang ka anco nak jok keunoe. Neupeugah teuk sinyak lôn seulama trok u dayah ka jeuet ceumeucue, dasar ka si pancuri gampông. Keudroe ka peusalah dayah. Pane na sinyak lôn iwoe dayah kaya cu tabong gas gob. Ubé na tabong gas janda habéh ipaplueng. Nyan ti dasar ka pancuri jameun. Keudroe ka jok keunoe. Mai beuet lhée thon gohlom beurobah, wajar pancuri. Ipasakét até teuh sabe-sabe salah dayah. Nyang meuseu tapeubeuet aneuëk geuh ka na ma, na ayah nyang keubeunci sit keu dayah. Nyang inan hana kutupat tabiat. Nyan aneuëk geuh gak jok keunan bak dayah, geuyue peurunoe bak dayah. Aneuëk peurumoh geuh inan jak beuet. Na ayah aneuëk miet, na peurumoh lakoe geutanyoe, beungéh geuh keu dayah. Geupeubrok dayah. Pane na dayah nyang keu dayah proyek nyan, lhée pat proyek. Nyang paih tateuna. Hanjeuet meunan, neubantu dayah. Na zakeuet-zakeuet neupuwoe dayah, na neumu'ue nak jok dayah. Bék gadôh neupeugah sabe salah dayah, pane na teungku ka geumeuproyek bak dayah. Beda that teungku jameun ngon teungku uroe nyoe. Murit jameun juga beda ngon murit uroe nyoe. Murit jameun nyan, meuseu geukalon na pageue dayah gohlom lheueh nyan. Oh, geujak aju geumeusapat jaroe geuh, geukue ju ureuëng, geucot geupeugah ju pageue. Ureuëng uroe nyoe, pageue nyang kana ilheueh. Oh, pane na murit jameun beda ngon murit uroe nyoe. Beda, memang beda. Murit jameun nyan lé imu nyan. Lé imu kan kai keumukoh nyan. Icok padé nyang intat keu gurée. Murit uroe nyoe, jangankan nyang intat padé jih keu gurée, padé bijéh gurée ipeuplung. Murit jameun neupeugah beda ngon uroe nyoe teungku. Beutôi. Nyang murit jameun, na ipula bak kayée, kayée muboh boh kayée, nyang intat boh kayée keu gurée. Murit uroe nyoe, boh kayée gurée geulawa. Alah, muboh kayée pih, iéleumé geubi, boh mamplam teuk. Nyan meunyoe keu ata gurée. Tapi meunyoe kan jareueng that-that geutanyoe tajak bak gurée aneuëk taba seudeukah, tajok seudeukah keu gurée teuh. Hana, taanggab lé geutanyoe gurée nyan ureuëng kaya lé geutanyoe. Peue takheun, "Droeneuh teungku kan, bék neumita raseuki. Neupeubeuet-peubeuet aneuëk lôn mantong. Bah lôn nyang mita raseuki." Man hana takheun sagai, pantas aneuëk geutanyoe hana beureukat iéleumé. Ka. Jadi, watée woe gampông peue tugaih droeneuh? Pakat ngon keunoe, pakat ngon. Pakat ngon hai. Tajak beuet badak ul di Aul Huda. Ideh mangat tabeuet, na beuet na sikula, na beuet na sikula, adak gurée pih bereh-bereh ideh, sopan-sopan, careueng-careueng. Alèh nyan ya agam-agam pun ganteng-ganteng, man ya hana péng sagai. Pakat ngon sidroe ureuëng, pakat ngon lhée droe. Na deungoe? Karena tak ureuëng dayah nyoe, bilék oke. Ya kan? Roh sikula pat? Blah deh. Sikula ureuëng agam? Oh, blah deh cit. Ha, tepat. Tepat sikula deh, ha. Ha, kuliah? Inoe, jurusan peue? Pai, peue lom? Ha, teungoh jeuet lakée nyan. Ha, neupeugah bak Walid. Sang kali nyoe kuliah sang paih kan jurusan olahraga. Karena mengingat menimbang le that rumoh sikula uroe nyoe hana lé guru olahraga. Nyoe bagian olahraga nyan kan gaji rayeuk, bagian tiek bola atong keunoe nyan. Malian tajak horot. Ya. Meunan jih tameudoa bak Allah, Walid beusehat, eh? Aba beusehat, bunda beusehat. Semoga ureueng droe beusukses mandum. Amin ya rabbal alamin. Tameudoa bak Allah beujroh. Amin ya rabbal alamin. Nyoe keuneulheueh lôn peugah. Nyoe nyang beu-beu inoe, bék batat-batat, beuseumangat, jaga dayah beugét, pakat ureueng laén untuk jak beuet, jadikan geutanyoe contoh teuladan untuk jak beuet gob. Paham? Bék sampai watée kalon geutanyoe beu-o gob jak beuet. Droe nyang agam-agam juga demikian, jaroe 10 jak ateueh ulée, seumangat beulajar, seumangat seumeubeuet, seumangat mita iéleumé. Yakinkanlah, teungoh bak saboh saat, cita-cita geutanyoe akan neupeutrok lé Allah Taala. Kemudian yang terakhir, ilôn lôn peugah haba meunoe adi, tergantung tempat. Ya, meunyoe inoe kan kiban taneuk peugah haba man, taneuk peugah haba keu mak keuh, mak keuh hana geujak keunoe. Taneuk peugah haba keu yah keuh, keu yah keuh pih tan inoe. Ban, karena sabab yah kah neuk leugak jok kah keunoe peureuseh gai gak beuh miet ong bak pasai. Ban geuthèe-thèe kayue woe. Geucok ju miet ong, geuboh lam pang, geuba ju keudeh pasai, geuruwah ju ideh. Keudroe leupah keu woe ganyang ka trok woe miet ong. Ih, kayue woe lom. Nyang keumeunan yah geutanyoe leugak jok geutanyoe u dayah. Peureuseh gai miet ong. Kan jareueng that gak tanyong droe keuh keunoe na. Na gak tanyong keuh? Hana. Nyak lah na peurangkat lam gampông nyoe. Na keuh empat nyoe, nan ku keuchik, alhamdulillah ku keuchik. Seumangat ku keuchik, nyang penting droeneuh mental udeb. Ban. Sabab tanyoe teungoh tahadapi masyarakat saboh macam teuma. Beutôi ubah. Wah, beureubu akai. Alah pih masyarakat itam bu nyoe. Alhamdulillah, aman, damai, tentram, eh. Hana kendala sapeue. Ka jeuet nyan. Semoga apa yang sampaikan nyoe beuna manfaat. Nyoe neuniet ju malam perpisahan. Eh? Malam perpisahan. Nyoe meunyoe meurumpok-meurumpok lôn teuk neutegur beuh. Eh, Teungku. Ha, dan hôi lôn, tempot lôn, bék neusapa tok péng lakée. Ka pasti kujok, Teungku, bi péng manéh, pasti kujok. Ha? Ureueng inong lôn kon ureueng inong cemburu. Nyang bék janda, nyang jeuet sagai. Ha. Watée ujak sidroe neulakée pih, lôn na peurumoh pih, neulakée, ha. Mama tu. Ka. Na teuingat ata lôn peugah nyan? Teuingat. Peue nyang teuingat, ci ulang sigoe. Ci ulang. Ha. Ha. Pulang. Ha, beugöt akhlak. Pulang. Ha. Seumangat tu sabab na cok péng 60 sapo, ah. Ha. Ya agam-agam, kiban droe keu ya agam-agam. Na siap peugöt perubahan? Hana? Lagée nyang pih cukôp tré-tré maté keu nyang pih bukét. Hana rencana peugöt perubahan. Na peue hana? Main ureueng agam lagée nyoe hék that, lagée peureté ngon tanyoe cah peureté suwak na. Tacah lé habéh lé, tacah lé habéh lé, payah tagantung cah bak takue tu. Tapi aneuk muda, teungku ya agam-agam inoe gadeh. Nyang ureueng inoe mandum kan? Ureueng Tambu mandum. Na ureueng luwa kan? Nyang paleng jiôh dari pat? Ya inong-inong nyang paleng jiôh ureueng pane? Meulaboh. Panton Labu. Ya agam-agam? Oh, masya Allah. Nyan droe keuh Barsela. Barat Selatan. Ya, nyan watée woe keudeh, pakat ngon lam keunoe limong droe droe keuh. Nah, pat barat Barsela nyoe, pat Barat Selatan. Nyan meunyoe ka woe pre puasa nyoe, na kapuwoe ureueng limong droe kaya seutôt lôn keudeh bak balée hamé. Kujok péng 500 ribée ka. Nyang utang nyan dua tu. Kapuwoe ureuëng, kawoe puasa nyoe, kabalek keunoe, kapakat ureuëng limong droe droe. Tapi bék ka keureuja sama, kajak aju keudeh. Eunteuk kacok péng lé kawoe julong. Na deungoe? Na deungoe Bartela? Nyang dari timu soe? Nyang dari pantan-pantan sana ada? Pat. Nyang droeneuh watée woe pakat ureuëng limong droe, na deungoe? Na deungoe? Nah. Syahra pakat, ureuëng-ureuëng teutangga pakat. Alèh nyan, yue telepon lôn bak ureuëng nyoe. Neutelepon saat teungku nyang dakwah malam nyan, lôn keuneuk lakée péng. Meunyoe limong droe, 500, nam droe, 600. Payah bloe ureuëng lawét nyoe. Na keuneuk? Peue keuh ka seuôt? Ha. Nyan meunyoe, nyan utang dua tu beuh. Droe keuh Bartela Barat Selatan utang dua tu. Meunyoe kapuwoe ureuëng keunoe, kalakée. Nyoe hana kalakée lôn hana kujok. Ha. Soe nyang woe gampông pakat ngon dua droe. Ureuëng sampéng rumoh mantong. Peugah aju lagée na. Hai, jak beuet deh, mangat that deh. Na sikula, na beuet. Na sikula, na beuet. Mangat deh, tanyoe gleh teuh putéh, tari teuh glowing, glow up. Hana payah pakai MS Glow nyoe, MS Glow jih. Ban tawoe gampông nyan ka na lakoe. Meunan. Saban jak beuet kan tujuan nyang mita lakoe kan? Kan? Na ladôm na si aneuk dara bah kuat beuet lom 2 thon dan dang na lakoe. Bék nyan cita-cita jak beuet. Hai dara leupeuen beuh. Nyoe meunyoe peue haba panyang that teuh ka. Ka beuet jaroe tameudoa. Katib. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم اجعل آخر كلامنا وكلام والدينا وأستاذنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء لا يسمع برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Mungkin na tutur kata lôn nyang kasar, nyang tidak beradab, nyang tidak berakhlak. Jangan pernah sekali-kali dicontohkan. Tetap contoh tanyoe lagée lôn peugah bunoe, berbuat baik keu ureuëng syik, berbuat baik keu gurée, jaga dayah beugét-gét, beuet beuserius, belajar, mulang. Adapun na tutur kata nyang kasar lam ceulah, nyan jaroe siploh jak ulée lôn lakée meuáh bak Teungku banmandum ka Teungku Beumah. Semoga peue nyang lôn peugah nyoe beuna manfaat, beujeuet keu naseuhat. Astaghfirullah li wa lakum, as'adakumullah fid dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.